Amlou a, khotang chidamna, gamsung chidamna leh mimal mal a leh damnate mu in a, damtak in a, hiai program te zang ding in a i paikhawm thei a. Kipahthu gen in thupina pahtawina i biakpa Pathian i pia ahi. I program hi hong kitaklang a i sim lawmlawm kei ding a, a ziak ila poimoh dan in a i gen ding a. A masa in a Laisiangthou mun khat kon sim ding a, huai zoh chiang in a pantu ding. Nu Dimkholian, President, Division Dorka Committee, Lamka South Division, aman kha panna thumna nei dia. Huai zoh chiang in a vaidawnna thugen tamlou nei ding a, tua zoh chiang in a worship team te biakna leh phatna kipan ding ahi, teng i gen lawk dia. Laisiangthou, Sam 118, chang 23 apat 26 tan kon sim ding. Huai Toupa hih ahi, i mitmuh uah a lamdang ahi. Hiai Toupa ni seh ahi, hiai ah i muan i nuam un i kipak ding uh. Toupa aw, hehpih in hon hondam inla, Toupa aw, hehpih in vangphatna hon sawl in. Toupa min a hong pai in nuam a sa hi. Toupa inn apan in kon vualzawl uhi. I simkhia Laisiangthou Toupan i tan chiat hon vualzawl sak hen. Tuna pantu ding Nu Dimkholian i sam di. Pathian mai kun di. Itna, zahngaihna dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Siangthou, Pa bangkim hihthei, hun tunga thunei Pa Pathian, tuni'n ka heutute uh tungtawn a Toupa hun seh leh gel a om bangbang zang thei dinga tuni a na biakin siangthou hiai Kanan veng a na mi hiai zahte na hon pi khawm a na kiangah kipahthu ka hon hilh ahi. Pa aw, tuni a hun ka zatna ding uah nang ka lak uah hong tel inla, Pa Pathian, nangman kei na sikha ngei leng, chinglou tak mai himahleng hiai a patna thumna dinga seh a om bangbang a Toupa thum thei a na mipite ma a dingtak a hon sep ka Pathian na hih ziakin na min thupi ka hon phat a, na kiang kipahthu ka hon tun ahi. Pa aw, hiai program ka zatna ding uah nang ka lak uah hong tel a, Pa Pathian, EBC na saptuam nangman tawmchik ka hih lai un leng na hon thei a, tuni tan ka mate na hon pia, South Division bang Toupa, Division khat himahleh tuna Division nih kisuah thei ding khop a na saptuamte na hon pia, na hon ompih a, na hon makaihna thupi leh lamdang tak mai ka tante uh ziakin Pa, na kiangah kipahthu ka hon hilh ahi. Pa Pathian, nangman hiai Lamka South Division hong ompih a, Toupa tuni tak a nang kon biakna di uh leh Toupa Division thak honna dinga ka heutupa M Zalian leh nangman na kha in tuam a, Pa Pathian, a hih ding a gen ding bangbang na division sunga poimoh bangbang leh nangmah min thupina dinga nangman hon zang dingin na kiangah ka thumsak ahi. Huchiin na gotna nei ding ka heutupa uh DS leng nangman na kha in tuam a, Pa Pathian, thupi taka na saptuamte'n amah tungtawn a nangmah gam nasep kipahpih dan ka theih ua, thanuam tak leh kuhkal taka nangmah laudan siam a ka hon sep theihna ding un ka DS uh zangin Toupa nangman na gotna thupi tak hong zangsak sak in chi leng, na kithuahpihna amah din ka ngetsak ahi. Huai banah Toupa, nangman heutupa Khup leng, Lamka South Division paidan ding, na saptuam kipi dan ding, division paidan ding, hon sinsaktu ding ahihna Toupa, nangman dinpih a, a muk a kam a lungsim a ngaihtuahna na khanthuam a, na division, Lamka South Division te a ding a Toupa, na gam nasepna ding a na vakna leh lungtaina leh thanopna leh hatna, Toupa, a hong hihtheihna din nangman amah tungtawnin na deih bangbang hon puang khe dingin na kiangah ka thumsak ahi. Pa Pathian, hong paikhawm mipi tengtengin Toupa nangmah nasep kipahpih a, malam ah ka kalsuan zelna ding uah a neu a lian, Toupa, diktat leh siangthou a nangmah laudan siam a, nangmah na ka sep chiat theihna din na hon ompihna leng ka hon ngen ahi. Tuni tak ka kikhopna uh Pa, a bul apan a tawp pha nangman hon kithuahpih a, na Kha Siangthou in hong pawl ding deih in, hiai tengteng deih in ka hondamtu Jesu min a kiang ka hong thum hi. Amen. Le, hilam kong pai khe suk dia. Tuzan division thak pullakna hun zang ding a mipi tampi paikhawm ahi a, kipahhuai sa a, vaidawna thugen chihna saulou chik kon zang dia. Dorcas Hall a i heutu liante tengteng bang leng a hong kim ua, huai banah DC member te leh pastor, i bial sunga pastor te, ahihkeileh DS Lamka South Division leh North leh West Division a te bang leng DS te hong pai thei ua, huchi a TBUC te, division level a committee tuamtuam te leh EBCC Peniel BYF la pawlsate leh EBCC Kanan la pawlsa BYF te leh mipi hong paikhawmte tengteng, tuzan in na vek tang un a vaidawnna ka hon pia ahi. Ka na welcome ahi. Division min in a ka na vaidawn ua, i hondampa Jesu Khrist min in a na vek tang un chibai ka hon buk ahi. Chibai. Kikhop tawp chiangin a division in singpi leh sang a kisai a, a lim a lim ding, a khum a khum di ziakin kuapeuhmah huai dawn dia kisak di. Sang khong 500, 600 lam bang i order leh tun i tam nai kei a. Biakin dim tak i leh kham lou pia ek. Gai zou lou di i hih lai in a i tam lawmlawm kei a. Tampi hong paikhawm lai leu chih huai ahi. Le, ka kipak a, Pathian min a hong paikhawmte tengteng hi Pathian vualzawlna tangin a i hun zat dia tawp tan a kithuahpihna, Toupan a kithuahpihna hon pawl leh chih hi deihsak thuchah ka hon khak ahi. Le program pan a pai ding ua. Biakna leh phatna BYF EBCC Kanan, hiai ma deuh in a biakna leh phatna worship team te apan in a, biakna leh phatna makaih ding in amau hun i pia hi. Hiai BYF kichi a worship team ni dan hi ai. Hello, hello. Pathian hoihna i tang a, tuzan hun ah i hun bangtan hiam a i gel, a hun a mun ah Pathian in a hon pi tung a, i Pathian kiang ah kipahthu i gen masa ahi. La a biakkhawmna nei ding a kisa i hi a, i lungsimte i hong ding a, i lasakte a thawn a sa mai hilou ding in a, tuzan hun ah i saptuam mipite ka hon ngen thakthak a. I la thum in a, i biakna i nei khawm ding a, i la masa ding in a, Hon Pel Ken, Hondampa Nunnem. Biakna la number 71na. Ka thum hon za in. Ka thum hon za in. Nang midangte na veh ngal in. Nang midangte na veh ngal in. Kei hon pel ken aw. Kei hon pel ken aw. Hon pel ken. Hon pel ken, Hondampa. Nang ka muanna. Nang ka muanna teng ngak na hi. Ka muanna teng ngak na hi. Hinna pen na hi. Hinna pen na hi. Nang lou lei ah kua dang ka nei. Nang lou lei ah kua dang ka nei. Van ah nang lou ngal. Van ah nang lou ngal. Honpa. Honpa, Honpa, ka thum hon za in. Honpa. Honpa, ka thum hon za in. Nang midangte na veh ngal in. Nang midangte na veh ngal in. Kei hon pel ken aw. Kei hon pel ken aw. Ka tanpa heng chih ka thei, la nihna ding in a. Biakna la number 107na. Ka tanpa heng chih ka thei. Leitung a vai a om nawn di. Tangtawn hinna pia chih ka thei. Tangtawn hinna pia chih ka thei. Hehpihna leh hatna nei. Hatna nei. Ka thei, ka thei, Jesu a hing hi. Jesu a hing. khat i sakhawmna hi ding a. I vek in a i Pathian min thupina ding a ding ding a hi ka hon ngen ding a. Biakna La number 278-na. Heutu toh ton gige bangteng hong tung zong. Heutu toh ton gige bangteng hong tung zong. Na makaipa kiang a na lampi mial zong. Na lampi mial zong. Melmate'n hon, melmate'n hon sol a. Lauhuai a na chia. Jesu toh ton ding, lau lou, lau ding na nei lou. Lau ding na nei lou. Ton inla hangtakin masuan. Hangtakin masuan. Kihanthawn gige inla. Nisim na hondampa toh ton. Nisim na hondampa toh ton. Aman lam tawntung in hon pi ding. Aman lam tawntung in hon pi ding. Heutu toh ton gige na paina peuh ah. Heutu toh ton gige na paina peuh ah. Mialna leh limliap ah lampi hon hilh ding. Hon ompihna vak in na lampi tan ding. Gamdai zong paklun huan kilawm suaksak ding. Ton inla hangtakin masuan. Kihanthawn gige inla. Nisim na hondampa toh ton. Nisim na hondampa toh ton. Aman lam tawntung in hon pi ding. Tawntung in hon pi ding. Heutu toh ton gige lampi a khawl gen. Heutu toh ton gige lampi a khawl gen. Thu a hon piak peuhmah awk in in mek mang in. Piak peuhmah awk in in mang in. A hon sawlna mang in a hatna semsem. Sawlna mang in a hatna semsem. Jesu toh na ton chiang na dik lou thei lou. Na dik lou thei lou. Ton, ton inla hangtakin masuan. Hangtakin masuan. Kihanthawn gige inla. Gige inla. Nisim na hondampa toh ton. Nisim na hondampa toh ton. Aman lam tawntung in hon pi ding. Tawntung in hon pi ding. La a biakkhawmna hiai zen zou di, Pathian thupina tang leh chi hi. Leh biakna leh phatna nuam tak mai i zou a, kipahhuai sa Pathian min i phat ahi. Tun a, Director, Division thak honna, puankhiatna leh thugenna, Reverend M. Zalian, Director Ministry, amah hun i pia hi. Le, i vekin i ding aw. EBC Lamka South Division a thak a kibawl, huai sunga kho 14 tutak a om, huai saptuamte toh kithuah a division, Pathian min thupina dia pai a, kalsuan a, khang a, semkhawm bawlkhawm i hihna ding, i pansan ding, i kigawmkhawmna hi dingin, tuin Lamka South Division thak, Pa toh, Tapa toh, Kha Siangthou toh minin ka hong ahi. Kon sim di. Evangelical Baptist Convention, Lamka South Division, Division thak honna, February ni 7, 2025, dak 6 PM, EBCC, Kanan. Toupan thupina tang hen. Pathian mai a kun ni. Van a om ka Pa uh Pathian, bangkim hihthei. Na saptuamte neuchik a kipan in a hon khanglian sak in, na hon kibehlap sak a, na hon khang sak a, tuni chiangchiang a EBC a kiminlohte, khopi saptuamte gen phak lou in leh, division kua a seh thei in ka om ta ua, na hon pina, na hon khansakna leh na hon makaihna ziakin kipahthu na kiangah ka gen uh ahi. Toupa, tuni'n tua division kuate laka Lamka South Division chia minloh a om ding, tuni'n na min a nasem a, na min a kalsuan ta dingin honkhiakna ka nei ua. Toupa, na sikha in, tuni'n amaute tengteng, hiai division nuai a om saptuamte tengteng adin, na vualzawlna, na ompihna leh na makaihna ka ngetsak ahi. Lungsim kithutuak a, kalsuan kirual a, huchia Toupa na hehpihna toh, hiai division hat taka hong pai a, kou deihdan hilou, nang deihdan mah a thupi a nei a, khamangthang zonna, khamangthangte na khebul a pina, ngaih poimoh pen a nei a, kalsuan thei dingin, na hehpihna toh hon pi in, hon ompih in chi'n, na kiangah ka hong thum uh ahi. Huchiin a Toupa, hiai division ah makaihna chi tuamtuam, DEC a bang, ahihkeileh nuai a department tuamtuam bang, banah pastor te leh local chia makai, TBUC te leh department tuamtuam makaite banah, a saptuam mite tengteng Toupa, hiai division thak a kihon toh kizui a, thathak la a, sianthouna kong ah, chihtakna kong ah, kuhkalna kong ah, kong bangkim ah, nangmah biakna ngeingaih kawm leh, nang Pathian thupi zahtakhuai na hihna thei kawm a kalsuan dingin nang tonpih in, makaih tawntung in chi'n, na kiangah ka hong thum uh ahi. Hiai division na vualzawlna toh tuni a honkhiak a om bang, hoih om hen na chih sung teng, na min thupina ding a, kalsuan a, khang a, gah suah dingin pi ta in chi'n, na khut siangthou ah ka Toupa uh Jesu Khrist minin ka hon lan uh ahi. Amen. Hong paikhawmte tengteng, i Hondampa Jesu Khrist min toh chibai ka hon buk ahi. Saulou chik hun i zang dia. Laisiangthou i sim ding. Genesis bung 1-na chang 27-na. Huai chiangin a Jakob laibu, Jakob laikhak bung 4-na chang 8 leh chang 10. Huai chiangin a Tanchinhoih Matthai gelh bung 22, 19 apan 21. Genesis bung 1, chang 27-na sim ding. Pathian in Amah kibatpih in mi a siam a, Pathian kibatpih mahmah in ahi a siam, pasal leh numei a siam ta. Kitenna khong a kisim sek ahih ziakin a, kitenna sai di khong non na sa kha di ua ka chi sim a. Hilele hiai zawn a ka deih chu Pathian batpih chih ahi ka gen nop. Jakob bung 4-na, chang 8 leh chang 10. Pathian naih, ahihkeileh Pathian bang unla, aman a hon naih ding. Khialte aw, na khut uh sil siang un. Lungsim bulbal neiloute, ahihkeileh lungsim thuah neite aw, na lungtang uh hih siangthou un. Toupa mitmuhin kingaineu un, huchiin a hon hihlian ding hi. Mathai gelh, Tanchinhoih Mathai gelh bung 22 chang 19. Na siahsum uh hon ensak un, a chi hi. Huan a kiangah makhai a hon la uhi. Aman a kiang uah, hiai kua lim leh kua min ahia, a chi hi. Amau a kiangah, Kaisar, a chi uhi. Aman a kiang uah, huchi ahih nung, Kaisar thilte Kaisar kiangah pia unla, Pathian thilte Pathian kiangah pia un, a chi hi. Toupan a Laisiangthou i sim i tan chiat a din vual hon zawlsak hen. Pa khatin tapa bangzah hiam a nei a, a tate nasep silbawl ah ahihkeileh kiva mahmah gou leh hi di, kisa thei hun tawk chiatin a om ua. A pa a kinakpih sek ua, hiaite kei lamsa, hiaite kei neihsa, hiaite kei bawlsa, hiaite kei leisa, chi khawngin a pa a kisial khum sek uh, a chi ahi. Huchih laiin a pan a lunggelgel a tawpin a, a ngaihtuahna didan thei tuanlou in, ahihleh, nou a chiat na lak chiat na du ni khat i bawl di, chiin a, ni khat sepin a huchiin a, a tapate innkuan in a omkhawm ua, a tapate kiangah, ahihleh, a upa pen a kipanin a, nou a hia na theih chiat uh, nou leisa, nou lamsa na chihte teng chiat uh, hon la mah di ua leh, hon kaikhawm mah di ua leh chiin a, innsungah zalen takin amau a chiat kaikhawm din a, a hon sawl, a chi ahi. Ahihchih leh tapate'n a upa pen in hon pan a, a zomte'n huchibangin a, a hon hih sauhsauh, hon hih sauhsauh ua. Ahihleh a tawpin a, a innsung kha, a tapate a hi gai vek hileh kilawm khopin a om a, a pa'n a, ahihleh, ken leh kei a te kon khawm tei ta diam leh, a chih leh, a tapate'n a nuihsan uh chi. A tapate'n a nuihsan ua, khawm aw, khawm aw, nang a om tengteng khawm aw, a chi ua nuihsan uh chi. Ahihleh a pa'n a, hong pai a, hong dingin a, a zi hon kai a, hiai kei a, a tapa upa pen hon kai a, hiai kei a, a chi a vekin a, a tate tengteng, hiaite kei a ahi, a chi a. Huai niin a, a innsung a kikhekna khat om ahi, a chi a. A khen chiangin a, ei a i sakkhak thil tampi om kha sek ahi. Huaiziakin ei a hilou pi, a neitu zaw om ahih hi zen pi, huai i ngaihtuah khak louh om kha sek ahi, chih i ngaihtuah bat louh om ahi dah aw, chih ngaihtuahna a changchangin om sek ahi. Tuni'n a Pathian in mihing a siamin amah batpih a, a bawl, ama image a a bawl ahi a. Tua a hon siam ahihleh chu, i omdan peuhpeuh, i khosa dan peuhpeuh, amah lim lak i hih leh, mi'n ei a hon muh chiang a, i Pathian a muh theih di uh poimoh di ahih chiangin a, bangchi'n i hing a, chih ngaihtuah lehang. Ei a hon muh chiang ua, mi'n Pathian hihna a muh theih kei uleh chu, Pathian in amah batpih a hon bawl i hih ziak a, amah banglou kha thei hi i hi. Huaiziak a amah sudai i hih khak di lauhuai. Huaiziakin, hiai Jakob laibu a i simna a gen chu, Pathian bang, ahihkeileh Pathian batna nei un, Pathian naih un, huchiin aman hon naih di, a chi a. Tua din chu Pathian i bat theihna dia poimoh mahmah chu, na khut uh sil un, sil siang. I khut i sil siang a, khovel thilte khoih kha nawnlou dia, Pathian a dia tuihum bel suan manpha hih theihna dingin a i kisil siang. Jesu Khrist sisan a sil siang mite chu nek leh dawn ah, khosakna kong bangkim ah, sum zon pai zon ah, ahihkeileh khovel thil leh khotang thilte ah, kei chu Toupa a hi veng aw, i chih theih kei a, i ut dandan a i polh khawm chiangin, i ta i naute'n, khovel mite'n a hon sim chiang un, maw. Hichi'n gen ta lehang, ei bang chu mi'n a hon sim dan. Ei kha, ei mun ah hat mahmah leh hoih mahmah i kisak lai a, hon mu, hon simte'n narcotic terrorist hon chi uh chu. Ei kikoihna leh mi hon koihna kibang lou mahmah i hihna hi zaw kha maithei. Huchi ahih ziak a khut sil lou a Jesu Khrist nungzui, khut sil lou pi a saptuam makai i hih ziak a mi'n bolh lou a i gam mu hi kha dia hi. Huaiziakin Pathian in a lim leh mel pu a a hon bawl ahih ziakin mi'n ei a hon muh chiang a narco a muh louh dia, Pathian a muh di hi ahih ziakin i sil khit louh om hi dia hi, chi ei ve, khatna i gen lou. Huai chiangin a nihna, kihihsiangthou un, lungsim bulbal neiloute aw, lungsim thuah neite aw, kihihsiangthou un. Ma. Ei mite siam lam ngen hiai zawn ah hih louh dia chih om hi ve. Hihsiangthou di chih chu lungsim thuah. Ei chu koi zawn hiam ah bang a dahpa ton lai hileh chu thankik kihi di ei chu. A lemchang dandan ngen a kikhosa kha in chin, huaite'n Pathian mel liah kha sek ahihmanin a, i hihsiangthou di poimoh. Biakin a i om bangbang, bazar mun a leh om dan ahi a, konglai a leh om dan ahi a, ahihkeileh i sep i bawlna mun a leh ahih kei leh siangthou lou hi kha di. Huaiziakin, tuni a devotion thak pan dekte'n, lungsim thak toh panin, hiai a makai, den chiang a commissioning piak a om dite leh, mipite'n leh, i lungsim puahchah thak in a, kisa thak lehang, chih chu ka hon chial nop ahi, kihahsiangthou ni. Ei a, a nin, ngaihtuahna nin, ngaihtuahna bolhloh, lungsim thuah, koi lam hiam ah khami mahmah, koi lam hiam ah khauh mahmah, koi lam hiam ah hoih mahmah dan a kilang, koi lam hiam ah duham mahmah, chihte khong a thuah ngen i hihnate, huaite tengteng i silkhiak di poimoh di hi. Huai chiangin a, a thumna gen chu, kingaineu un, huchiin Toupa'n a hon hih lian di. En, ei a lian masa hih ki ut in chin, a kingaihneuhna na nung sek in. Toupa hihlet, hihlet a om masa din, huai akipan a kingainiam suk di kichi in chin, tua i dinmun a bawn kingainiam theiloute adin, Toupa'n hon hih lian sa in hon koih leh kingainiam haksa lou di, chi ka hi a. Tua i dinmun akipan a kingainiam lehang, Toupa'n a ut dandan a hon hih lian di hi ahi. Huaiziak Toupa'n a hihlet nop mite, Toupa'n a hihlet theih mite chu mi kingaineu, mi kiniamkhiakte hi ahi. Huaiziakin i saptuam, i division, i saptuam in division hiai zahpi a neih kon chi zaw di. I saptuam in division hiai zahpi a hon bawlkhiak bang ziak ahi diam chih na ngaihtuah sam dun ka gingta hi. A khente'n a, i ngaihtuah khelh khak di ka lau mahmah chu, i saptuam pen office tampi nei leh, midangte sa tamzaw leh, ahihkeileh DS tampi kinei leh, office leh infrastructure, ahihkeileh office leh a sung vanzatte leh division sung vanzatte a hoih phapha nei di i chi hiam, ahihkeileh building mi a sang a hoih zaw, mi a sang a thupi zaw nei di chihte hiam, ahihkeileh motor hiam, ahihkeileh vanzat hoih phaphate nei di chih leh, division dangte sang a sum tampi kholkhiak di chih pen khong a purpose ahih khak di, huai i lungsim a let khak di ka na lau mahmah mai ahi. Tua hilou in a, saptuam division a i din chiang a, makaite leh mipite'n i lungput di chu, i kinaih zawkna di ahi, chi'n ngaihtuah lehang. Lianpi a i om chiang a kinaih nuam lehang leh, kinaih phaban lou i hih ziakin, i kisek neu theih leh chu, i kinaih zawkna di ahi, chi'n ngaihtuah lehang. Huai chu kipina kong ah, siah kipina kong ah saptuam in ana pai di dan a deih, Laisiangthou zui a dan in a bawlte zuihna kong huai a, huai zui dia kipina kong ah leh, kinai taka kipi thei, kilamlah thei ding. Kivaihawmna ah leh, i vaihawm in, huai a a kila omte, ahihkeileh koi zawnzawn hiam a omte leh huap phaban ding. Huai chiangin a, kisinsakna kong ah leh, hiai lam a sinsak kia hilou a, a neute leh, a liante leh, sinsakna khat nuai ah, kinai zaw deuh a, i kisinsak theihna di bang. Ahihkeileh i saptuam in khalam nasepna toh kisai a, lianpi om lai sang a, i impact, i sepkhiak, nakpi a a let zawk a, nakpi a mi a sukkhak zawkna di, lungsim a i gel dia deihhuai i sak mahmah hi ahi. Huaiziakin neih leh lam a khanna sangin salam a kichimatna, huai salam a kichimatna a hong pianna dia kha a i kibulphuhna, ki-enchian a, huai Jesu Khrist a hinna michih in tangkim taktak i hi hiam chih et di. Huaiziakin tutung a naktak a division hong kibehlapna pen chu, salam a i khanna sangin khalam a tamsem sukha a, kibulphuhna detdou tak, khalam kibulphuhna detdou tak nei dia i kichilna hileh, piangthak kichi chiang a, huchia kilui den mai lou a, Khrist nungzui muanhuai, ahihkeileh Khrist nungzui hi dia ginomna, mi ginom tampi kisekkhiakna dia zat teitei sawm lehang manpha mahmah di hi. Tua dingin makaite'n a huai lam mi thak in a, huai lam a kalsuan sawm chiat lehang chih chu i kichialna hi ahi. Division hong kikhen in a, i kibehlapna a biktakin division khatvei thu a dia i kibehlap tam penpen i khang thu a dia hi din i ngaihtuah hi. Huai chu khatvei thu a division thum tak hong om ahih ziakin, i saptuam in a, tua din a budget ah division kikhenna din crore 1 a koih a. Huai kawmkawm in a division Lamka North leh South Division te'n leh tua mah lungsim a hon neih theih uleh chi'n a, huaite tengteng muang kawmin a kisem a. Tua hileh Lamka South Division in a crore 1 leh lakh 30, tua division kikhenna toh kisai a i pang a. Huai chiangin a Lamka North in a lakh 50 a pang a, a vekin a crore 2 leh lakh 80 khawng i zat ahi a tu chiang a. Huchi ahih lai in a, tua division chi'n a allotment i ngah bangbangte manpha taka i zat khak kei zenzen leh, kum thak, financial year thak hong lut dia, Lamka zang a division nih hong om thakte a hiai zah bei ahihleh, Aizawl a kigen kha nailou ahi ve. Huaiziak a tua di lungsim a i neih kei leh, hiai zawn a tua tengteng i hih leh, budget thak a teng hiai a dia i sawk ding leh Aizawl lam kha kisawk kha lou di ahih ziakin, tua i neih bangbang, tua i muh bangbang toh naktaka kibulphuh a, koite masa zaw di, koite na nung zaw di chih en vengveng kawm a i kalsuan di chih kha division chih in a i ngaihtuahna om leh chih deihhuai i sak mahmah hi ahi. Huaiziakin i division te salam a a khanna dia tua teng sum leh pai a i ki-etkolna dia i hihte banah a poimoh mahmah makai hong kibawlte'n i lungsim ah huai inn leh lou, huai chihte sang mahin saptuam mite a khalam uh bang a chi a chih pen ah nakpi a kikhekna, nakpi a kalsuanna hong om leh i chi mahmah hi ahi. Huaiziakin bangteng hileh tuni a i thukhupna ka gen nop chu division chih hah pan lua in a Khrist pumpi, huai saptuam ah Khrist mel liah mang a om khak di, huai mahmah veng chiat lehang, chi ka hi. Amau a huchi, kou a huchi, nou a huchi, kou a huchi, chih teng khong a hong hih khak a, Jesu Khrist mel liah mang a om khak di lauhuai ka sak mahmah ziakin, thakhat thu a ei kipuahchah dia kisa i hih ziakin a, huai kidemna pen hilou in Khrist mel koi zawn a a lang tam pen a chih i kidemna hileh i chi ahi. Huaiziakin huai Kaisar thilte Kaisar kiang a piak a, Pathian thilte Pathian kiang a piak di hi ahi chih kha mangngilh ngeingei kei lehang la. Huai chiangin a ka gen nop nawn chu Division Level Committee member di, mi tuamtuam bangzah hiam i kisep khe thak a, tuate'n hiaina leh mohpuakna i sep a kipanin kuhkal takin pangin a khovel thil a i kihel khakna khenkhat khatte hiai zaw Toupa gam nasep toh kituak lou hi vo i chih theih leh, huai chu i malak patna dia poimoh mahmah hi din ka ngaihtuah hi. Division Level Committee hi thei che chiangchiang chu khovel vai khenkhat, hiaite zaw kei kihel theihna di hi kei, hiaite zaw kei tan theih di kei, hiaite zaw kei hoh theihna di hi kei, chi thei lehang chih chu i kinget ahi. Pathian thil leh Kaisar thilte khen thei din kingaihtuah ni. Toupa'n a thu i gente omsunte i tan chiat a din vual hon zawlsak hen. Kanaan BYF te la pawl, a huai ma deuh in a, hiai thupuan khat kon bawl zual ding. A mian theihlouh ziak un a salte'n a lehkha poimoh, Tangnuam, Gelzang, Mualtam, Dileikot, Lamzang, Mualpi, Chairman Secretary TBUC te'n a salte kiangah lehkha poimoh om ahihmanin a kikhop tawp chiangin a hiai singpi omna ah hong ngaihven un, hong la un. Hi hong la un a chih ziak un a hiai ngaihven leh hoih ding. Tangnuam, Gelzang, Mualtam, Dileikot, Lamzang, Mualpi. Hiai teng a mian thei tum lou uahi. Tuna, phatna la pawl, BYF, EBCC Kanaan te, Toupa min thupina nga sa din i sam ahi. Le, nuam a phatna lasak ngaihkhiak bang leng, tawldam a lungsim a nuam ahi. Tuna na gotna, Reverend T. Thangzasiam, Divisional Superintendent, Lamka South Division, amah hun i pe ta hi. A masa in a, tuzan a hiai program manpha tak mai leh poimoh tak mai zang ding a hong paikhawm saptuam mipite, huan a department tuamtuam a committee member te, kei leh ka seppih division officer staff tengteng sik leh tang in a itna chibai ka hon buk masa hi. Na tung ua khamuanna om hen. Kipahhuai sa a, na poimoh tak sem ding a kisa i hih man in a tampi ka hon gen kei dia. Ahihhang in a thumapi tamlou chik in a hon gen leng ka ut a. I saptuam in a division hizahpi a hon bawlkhiakna lak a tel ding hileh leng, South Division DS hih ding hi ka tel ding ahi, ka chi a. A min mahmah leng a gen nuam ka sa a. A West, East i chihte hong uap kha ua, kipahhuai sa i DS zahtakhuaite. A thak ahihleh lungsim a belh lou nailou South kha belh mawk in chin, South sung a na om kha kihziak a diam a. Huaiziak in a kei hi hiai mohpuakna la ding a hong kisa ka hi chih hi ka hon gen a. Pulakna dan, introduction dan in a ka hon gen dia, thil tengteng a thak ahih man in a kithei tuah lou vek i hih man in a kigen masa lehang uthuai sa hi. I office thak sung a i staff te hi a omna ua pan hong ding ding in a ka hon ngen mawk di. a mu nailou bang leh tampi om dih manin a, i head clerk, i chi diam UDA i clerk nu, Ningngaihniang ahi a, accountant Thangbiaklian Tawmbinghuai a, a nunglam a tu a, i peon pa hi tuni'n a Sialbu ah chialpina program om a, heutupa va zui a kalsuan ahi. Amaute thum leh kei i office a sem ka hi chih ka hong kipulak masa uh ahi. Ana tu nawn leh hoih di, kipahhuai e. Ahihleh, i division sunga pastor om tengteng, tuzan a hong tel theite, Pathian min a hong ding dingin a ka hon ngen nawn di. Hiai ah ka veilam ah ding bang om ua, hiai ah ka right side ah, tuzan a i hun khak ding i pastor deihtak bang a om a. I division sunga pastor hong pai ding khenkhat hi, tate siamsinna ziak a, a mun ding uh hon zuan thei nailou om lai uh ahi. Amau teng hi South Division a i pastor dingte ahi, chih hi ka hon pulak nawn ahi. Ana tu nawn dingin a ka hon ngen ahi. Ahihleh, i DS te, Lamka zang a DS te tan chiang bek chial ding chi'n a kichial a. North apan a program a neih phut ziakin hong tel thei kei a. Kipahhuai takin a Lamka West a i DS hong tel thei a. Amah hong ding dia, a lawinu leh hong ding dingin a ka hon ngen di. Hong ding leh hoih di. Amah hi Reverend N Pumsuanmung ahi a, North West a i DS thak ahi. Amah hong uap theih ziak un a kipahhuai sa, mel lahna ka hon bawl ahi, ana tu nawn leh hoih di. A ban ah Lamka East a i DS pa Reverend N Tuanglang hong ding dingin a ka hon ngen dia. Amah a lawinu hi a hong hoh thei kei a, innsung buaina khenkhat ziak a hong suak theilou ahi, chih ka hon gen ahi. Ana tu nawn leh. Huan a, tuzan a commissioning la kha ding hilou, i na piaksa DEC member thak ngen a tamzaw ahih ziak un a kuakua hi peuhmah uh ahia, chih thei nailou i om khak leh, amaute leh hong ding dingin a Toupa min in a ka hon ngen di. DEC member tengteng hong ding uleh, hiai a platform lam a kitusak ahi. Amaute makaihna in a South Division hong kalsuan ding ahi a, na thumna uh tam sem a, ana phawk dingin a Toupa min in a ka hon ngen ahi. Amaute i DEC member dingte ahi uh chih ka hon gen ahi. Ana tu nawn leh hoih di. I Dorka Hall a i heutute hi i theihsa chih bawl deuh dan ka hi a. Ahihhangin a i division program hong uap ahih ziak un a, ka hon dingsak dia, tuzan in a i director dang a vek un a hong kimu a den a, hun hon la kha chih lou, DD, Director of Development, heutupa Reverend V Nenglian hong ding dingin a ka hon ngen di. Huan a Director of Missions, Reverend N Thondoulian. Amaute leng i program hong uap thei ua kipahhuai sa, hon sugam lum ua, angtang kisa mahmah hi, chih ka hon gen ahi. Huan a, commissioning hih ma in a kei Reverend T Thangzasiam ka hi a. Ka min na zak uleh a tak a na hon mu kibang na hon sit sa di huam ah ka chi a. Kei hi mission field khong, huan a mun dangdang khong tawn a pai ka hi a. Tua ban ah, lehkha khong ka na gelh khak zekzek leh, a gal a hon gingta, hon na sansa te'n a, Lianpi ding khe beubuau din a hon gingta ua. Ahihhangin a tuzan in a, ka kiletsak theih tawp a, ka kiletsak leh leh hiai chia kan phalou ka hi, chih ka hong kigen masa hi hen la. Pathian in a hiai mohpuakna goltak mai a hon pia a, tuzan in a, ka lawinu leh ka tanu a hong kikhawm thei ua, amau leh hong ding dingin a ka hon ngen di. Hon dingsak khol ken a chin a, kon dingsak di. Ka lawinu a min hi Ningthianching ahi a, mel a mel hoih ahi, a nungak lai a. Ka tanu Julie Biaktanhoi ahi a, man a tu nawn leh hoih di. Hiai teng ka hon gen dia. Laisiangthou deihna mun nih ka nei a, huaite ka hon sim di. A khatna dingin a, Timothy kiang a sawltak Paul laikhak nihna bung 2 tang 15. Nasemtu zumna ding neilou, thutak thu diktak a zang Pathian pomtak hi ding a, nangmah kipe dingin a theihtawp suah in a, kizil in, kisin in, a chi a. Huan a Paul laikhak Korin saptuamte kianga khatna, bung 1-na, tang 20 leh tang 6 ah Toupa thutak i ngai nawn di. Unaute aw, a hon sapna ngaihtuah di ua. Salam a mipil tampite, mi hat tampite, mi hoih pipite sap ahihlouh dan uh. Himahleh Pathian in a mipilte a zahlaksak theihna dingin khovel thil haite a tel a, huan Pathian in khovel thil hatloute a tel a, a hatte a zahlaksak theihna dingin khovel thil niam leh thil simmohhuaite, thil omloute tanin a Pathian in a tel a, thil omte bangmahlou a a bawl theihna dingin. Toupa'n a thutak siangthou i simkhiak tungtawnin a vualzawlna hon behlapsak lei chi ahi. Tuni'n a Pathian vualzawlna ziakin a i saptuam ah division kua a hong pha a, a thak thum piangte lakah ei leng khat a pang kha hi chih i thei a. Nidang a division level a committee member hi nailoute, huan a ana hi ngeiloute, tuni'n a Pathian in a dinmun poimoh tak ah a hon koih a. Hiai a sawltak Paul in a a laikhakna ah, unaute aw, a hon sapna a thakin a ngaihtuah un. Salam a mipil tampite, mi hat tampite, mi hoih tampite sap ahihlouh dan uh, a chi a. Tuni'n a pil ziak a hon tel ding hileh, nang na om kha kei maithei ding a, kei ka om kha kei maithei ding a. Himahleh Pathian in a, a purpose, a thiltup a sepkhiakna dingin a, He choose the weak and the foolish. Mi chau, mi hatloute leh mi mawlte Pathian in zang a, a thiltupte semkhe zel ahi. Huaiziakin a eite tungtawn a thiltup khat hon semkhe ding ahi chih hi muanna nei dingin a, Toupa min in a, a thakin a ka hon fuih in a, ka hon chial thak ahi. Sapna ka hon bawl ding a, ka sap masaksakte, hiai ka mai a hong ding khe dingin a, Toupa min in a ka hon ngen ahi. A masa in a, Division a Missions Committee ding DBMC, 2023 akipan 26 sung vaipo ding a, na gotna i piak dingte hi a banban in a ka hon sam dia. A khatna ah Upa L Gouchingen, Chairman, Mata akipan ahi a. Hiai a ka veilam ah a nawl a hong ding henla. A nihna ah Upa TC Song, Vice Chairman, Kanan akipan ahi a. A hon zui dia. I nasep tuam ahihmanin a member tengteng i kim thei vek dia mah chih theilou hi. Mipi lam hong nga dingin a ka hon ngen ahi. Secretary DS ahi ding a, huan a, a ban ah Pa David Biaklian, Assistant Secretary, Tangnuam akipan ahi a. A ban ah Upa Chin Khan Kham, Finance Secretary, Valveng akipan ahi ding a. A ban ah Upa Ginmang Guite, Kanan akipan member ahi. A ban ah Tualupa H Dongzachin, G Mualkoi akipan member ahi. A ban ah Tualupa Khupkhanlal, Ngathal akipan member ahi a. A ban ah Pa G Vunggouthang, Tangnuam akipan member ahi. A ban ah Tualupa Langkhanmang, Valveng akipan member ahi a. A ban ah Tualupa Ginlianpau Thomte, Mata akipan. A ban ah Pa H Tin Biakgen, Peniel akipan member. A ban ah Pa S Nengzasiam, Peniel akipan member mah ahi a. A ban ah Upa G Paukhomang, Lamzang akipan member ahi a. A ban ah Tualupa TH Khenthang, Thingkangphai akipan member ahi a. A ban ah Pa TS Thanglian, Lanva akipan ahi, amah leng member ahi. Missions Committee dingte khat leng absent om hetlou in a, a hong om thei ua kipahhuai sa hi. A ban ah ka hon sap nawn dingte, amah a step niam zaw a hong ding le uchin, i vek a dawk kha ding hi, chi'n a i kingen ahi. Division a Dorka Committee ding a telkhiak a omte. A khatna dingin a Nu Dimkholian, President, mat akipan ahi a. A ban ah Nu Chinhauniang, Vice President, Kanan akipan. A ban ah Nu L Chongboi, Secretary, G Mualkoi akipan. A ban ah Nu Chinngaihching, Assistant Secretary, Tangnuam akipan. A ban ah Nu Chinlunching, Finance Secretary, Valveng akipan ahi a. A ban ah Nu H Thianhoihnem, Ngathal akipan member. A ban ah Nu Mangouching, Valveng akipan member. A ban ah Nu Ngailianching, G Mualkoi akipan member ahi a. A ban ah Nu Ammanching, Peniel akipan member ahi. A ban ah Nu Vungsuan, Peniel akipan member ahi a. A ban ah Nu Manliankim, Lamzang akipan member ahi a. A ban ah Nu Thianngaihzau, Lanva akipan member ahi a. A ban ah Nu Chinghauchin, Lanva akipan member ahi a. A ban ah Nu Manlianching, Kanan akipan member. Huan a ban ah Nu Chingliankim, Thingkangphai akipan member ahi. Sapkhak lou om zenzen diam a, huchi om leh hon na gen mai dingin a i kingen ahi. Dorkate leng ka theihkhelh kei leh hong kim thei ua kipahhuai sa hi. A ban ah division a BYF hon makaihtu dingin a heutupa H Liankhansiam, Chairman, Kanan akipan. A ban ah heutupa Thangmuansang Guite, Vice Chairman, Lanva akipan ahi. Kanan ka chi kha dek a, Lanva akipan ahi. A ban ah heutupa K Dongsiamding, Secretary, Peniel akipan ahi a. A ban ah heutupa Lianzamang Tonsing, Assistant Secretary, Tangnuam akipan. A ban ah Miss Lalsangliani, Finance Secretary, Ngathal akipan. A ban ah heutupa K Sangmuan Guite, Valveng akipan member. A ban ah heutupa V Ginsuanpau, Valveng akipan member ahi a. A ban ah heutupa T Lalmuansang, Mata akipan member. A ban ah heutupa Ginsuan Ngaihte, G Mualkoi akipan member ahi a. A ban ah heutupa L Paulson Ngaihte, G Mualkoi akipan member. A ban ah Thiankhankhual Hanghal, Peniel akipan, heutupa Thiankhankhual Hanghal, Peniel akipan ahi a. Miss Liansuanvung, Peniel akipan member ahi a. Heutupa Paukhankhual, Lamzang akipan member ahi a. A ban ah heutupa Kakap Hauzel, Kanan akipan. A ban ah heutunu Miss Remthiannem, Thingkangphai akipan. Amaute Division BYF Committee dinga i telkhiakte uh ahi. Kipahhuai sa, amau leng kim thei in a i thei ahi. A ban ah khat om lai a, Division Baptist Children Department, DBCD a dingin a, amaute ka hon sam ding a, ka sap bangbang in a hong pai dingin a ka hon ngen nawn ahi. Khatna ah heutupa T Ningzakap, Chairman, Tangnuam akipan. Heutupa Jonathan, Vice Chairman, Mata akipan. A ban ah heutupa Kamzamang Valte, G Mualkoi akipan Secretary ahi. A ban ah heutupa K. Zamkhankhual, Assistant Secretary, Valveng. A ban ah Miss Kimngaihlian, Finance Secretary, Kanan akipan. A ban ah heutupa V. Zoilian, Peniel akipan. A ban ah heutunu Salomi Donngaihlian, Peniel akipan member. Amah hong pai theilou hi maithei. A ban ah heutupa V. L. Puia, Thingkangphai akipan member ahi a. A ban ah heutupa T. Songkhansiam, Tangnuam akipan member ahi. Amah hi program dang a neih ziak a hong pai theilou ahi. A ban ah heutupa Vumbiakdik Ngaihte, Ngathal akipan member ahi a. A ban ah heutupa Paulian Timothy, G. Mualkoi akipan member. A ban ah heutupa Lianmuanthang Guite, Lamzang akipan member ahi a. A ban ah heutupa Ginbiakthang, Lanva akipan member ahi a. A ban ah heutunu Chiangneilian, Chingneilian hia? Chiangneilian, Lanva akipan member ahi a. A ban ah heutupa Suanmawi Guite, Kanan akipan member ahi. Amaute tuzan a na gotna nei nuam i hih manin a, hiai maitam lam hong nga dingin a Toupa min in a ka hon ngen ahi. Tuni'n a saptuamte'n a hiai dinmun leh na hon got a sawm ua, a hon sehkhiak uh leh hon telte na hih man un a, tua sapkhiak a na omna uh department a mohpuaknate na san theih uh leh na san theihna uh taklatna dingin a na khut taklam uh hon lik chiat dingin a Toupa min in a ka hon ngen ahi. Toupa'n thupina tang hen. Laisiangthou i ngaikhe di. Pathian saptuamte, ama sisan a leite, vak dingin noumau leh na heute tengteng uh tungah pilvang un. Kha Siangthou in a a tung uah nou heutu in a a hon bawl ahi. Toupa'n a thutak siangthou i simkhiak tungtawnin a vualzawlna hon behlapsak lei chi ahi. Tuni'n a Toupa gam nasep zoh nailouhte sem dingin a, noute hiai department tuamtuam a mohpuakna leh hihnate la dingin a, sapkhiak in a hiai ah Toupa leh saptuamte mai ah na hong paikhia ua, saptuamte sik leh tangin a tuni'n a hiai sapkhiak a na omna uh mohpuakna leh thuneihna Pa toh, Tapa toh, Kha Siangthou toh min in ka hon guan ahi. Thuthak om mateng hiai na muanhuai taka sem dingin Toupa'n a Kha Siangthou toh hon kithuahpih ta hen. Amen. Thumna i nei di. Toupa ka Pathian uh, na saptuam, na sisan a na leite na it in a nang na hon khoih lian in, na hon khang lian sak zel a. Hiai EBC saptuam, tuni chiangin a division kua bang a kikhen in a, tua division kuate lak ah kou South Division bang leng, division khat ding a Toupa nang na hon tel manin, ka kipak petmah ua, tuzan in a na min phatin na kiang ah kipahthu ka hon gen uh ahi. Tuin a hiai South Division sunga department tuamtuam a mohpuakna len dingin a, Division Missions Committee a ding bang, huan a Division Dorka Committee a ding bang, huan a Division BYF leh Division BCAD a ding a Toupa mohpuakna piak a omte, na sikha chinglou takin a nangmah min in a mohpuakna ka guan a nang hon pomsak in chiin Toupa amaute a dingin a na kiang ah ka hong thum ahi. Hiai mohpuakna a let sung teng uh, a puak sung teng uh Toupa, nang na Kha Siangthou toh amaute ompih in thuam inla, Na saptuamte makaitu, huan a na belamte pitu ahihna uh Toupa, nang kimanghilhsak hetlou dingin Toupa, na kiangah ka hon ngetsak in a, ka hon thumsak ahi. A mohpuak sung teng uh Toupa, amaute ziak a hiai South Division minse tak a omlou ding, huan a nangmah mel hemsaktu hilou ding, na saptuamte mel hemsaktu hilou dingin, hiai na sikha mai a dingte tengteng Toupa, nang mimal malin a mohpuaknate uh sem thei dingin a, na Kha Siangthou toh nang thuam in a, ompih chiat in chi'n na kiangah ka hon ngetsak in a, ka hon thumsak thak ahi. Tuni'n a, mi tuamtuam kisukhawm ka hihman un, ka dam theih dan uh bang, ka khosak dan uh bang a kibang het kei ding chih ka thei a Toupa. Himahleh hiai mohpuakna leh tua kipanin a Toupa, a inkuan khosate uh leng Toupa, nang hon etkolsak inla, hiai nangmah gam nasepna subuaitu hilou ding, a nekzonnate uh leng Toupa, nangmah gam nasepna subuaitu hilou dingin, mimal mal Toupa, nang amaute hon vualzawlsak inla, hon makaihsak in chi'n na kiangah ka hon ngetsak in a, ka hon thumsak ahi. Tuni a mohpuakna a hon lak uh, a tambei tanpha uh Toupa, a taksate uh nang kembit inla, damlouh hitan theihnate lak akipan bang, ahihkeileh accident theih tuahsiat theihnate lak akipan bang a nang na kepbit a, na saptuamte mah nangmah deihdan toh kituak a hon pia, a hon lamkaih theihna ding un, na vualzawlna toh nang amaute mimal malin a ompih in chi'n na sikha in a, na kiangah ka hon ngetsak in a, ka hon thumsak ahi. Tuin i Pa Pathian leh a Tapa Jesu Khrist kiangah, tuni a mohpuakna piak a omte tengteng akipanin, thupina, pahtawina, minletnate tengteng khuksakin om henla, hiai heutu thakte tengteng tungah a Kha Siangthou pina leh lamkaihna deihhuai tak mai na tung uah ni bang a tangin a hong om tawntung ta hen. Amen. Tuin a mipite lam hong nga dingin a Toupa minin a ka hon ngen ahi. Hihdan chituam deuh khat in a i hih ding a, den chiangin a DEC chairman in a, hiai a hong dingkhia committee member a chairman te chiat file, register bu khat chiat a hon pe ding a, huai hi tua kipan a a mohpuakna uh hon sem ta ding uh chih dan ahi. Mipite'n a hiai a heutu thakte hi i kithuahpih ding, a nuam a haksa amaute hon makaih bangbang a pai ding i hihna taklatna in, i kithuahpihna taklatna in a i khut taklam chiat i lik di. Kipahhuai e. Tuin a DEC chairman ka hon chial ding a, huai ah local pastor pa'n a register bu khat chiat chairman te kiang a hon pe dia. Chairman pa toh chibai ka hon buk ding ua, huai tuh kei hun zohna hong hi ding dan ahi. Le, tuna, na gotna nei zou a. A ban a, division pai ding dan kilamlahna. Reverend K. Kamchinkhup, General Secretary EBC, amah hun i pe di. Lei, tuzan i saptuam khangthu a dia leng, hun chituam tak Toupa'n hon musak a. Hichi tuk a kikhek lamdangna a om ngei kei a. Gal lak sa lak a om i hi chih kuaman i haih kei a. Huchi lai in a EBC saptuam a mi tam a kibehlap chih el lou napi in a, i tenkhawm dan, sapte'n a demography a chi uh, hong kilamdang mahmah dungzui in a, division i hong kibehlap a, Aizawl bang ah, huan a Lamka, Lamka Minpu division teng bang leng nih hi lai, li i hon suah a, hiai dan in a i hong khen a, tuni a i hon khiat hi, Lamka South Division i chi a, saptuam 14 omna, hiai zah toh bul pan i hi a, division makai vuak leng tampi tak toh Toupa'n a bul hon patsak a, den a, director leh thugentu'n hon gen bang in a, sum leh pai ki-intuahna dan bang leng, i na men lou khat a Toupa'n a bul hon pansak ahihman a kipahhuai i sa, thupina leh pahtawina tengteng Pathian i khusak ahi. Tua ka hun zat ding ah, hichi gei in a i saptuam maban pai hen, chi in a, ken ka hon gen thei tuan kei a, hileng huchi kawmkawm in, Toupa deihdan bang ahi diam chih i zong khawm dia, ngaihtuahna pe khawm in, i division thak, i hun lem thak, Toupa'n hon piak hi a ngaihtuah in a, i Pathian thu pansan a kikawkmuh thei diam, chiang kisa ka hi a. Saptuam in polity a chi uh, saptuam kivaisai dan i chi hiam a, tua ken i hon gen nop dan a, kilep dan tuamtuam a om a. Etsakna din, Episcopal kichite kilep dan khat a om a. Episcopal i chih chiang a i theih nai pen din a Roman Catholic te ahi di ua. Huan a, Lutheran i chihte hileh, ei lak a Lutheran te leh huchi zou kei ua. Bangteng hileh a kivaipuak dan kua saptuamte Pope dandan a lian in a khaikhawm ahi a. Bishop khawng a chi di ua, a thop dan uh leng a kithei mai dia, a chiangtawi di tan kipia in a, hichi in a kithuam ua. Thunei tuam mahmah in a mi khat in a, huai saptuamte khaikhawm a, Roman Catholic bang i thei a, huai a Vatican, Rome khopi sunga Vatican khuan a om sawn dia, huai a a tu dia, thunei takin a vaihawm a, huaite kha Episcopal i chihte ahi a. Huan a Congregationalist i chih om nawn a, huaite kha kuate hiam i chih leh ei nai a gen leng Church of Christ i chih dante ahi ua. Huai chu, saptuam i chih mal din di, khaikhawm chih leng ngai sese lou. Huan a saptuam a makai tuam chih bang leh omlou in a kisiam put thei chiat i chiang in a, chi in a amau lak a huai a kangtuam kon koih bang in a, a thunei omlou chih zui tuan lou in a, hileleng, a mipi thuneihna a kivaipuak in a huchi in a a om ua, huai kha Congregationalist i chihte ahi a. Hiai a ban a Presbyterian i chih om a, Presbyterian i chih chiang a lungsim a PCI ana koih pah kei lan huaite i genna hi pah lou ahi mah. Presbyterian paidan chih khat om a, huai chu bang hiam i chih leh, huai saptuamte kha kihuikhawm in, upate vaihawmna, upa i chih chiang a saptuam upa, hiai a, en upa toh pastor te i gente i lungsim a koih kei dia, huai chu pastor toh upate genkhawmna hi mai hi mah. a biktakin a pastor te genna hi zomah lai di ahi a. Huaite makaihna gen ahi a. Huai dan a saptuam tuamtuamte kikhaikhawmna gen ahi a. Huai hi kilep dan tuamtuam om a. Huaite lak a ei paidan kha hiai pen ahi a. Hiai pen dungzui a saptuamte maldin louin, mi khat in leh khaikhawm sam louin, hiaite hichia kikhaikhawm tuah in huai a upate makaih, pastor upate makaih a kikhaikhawmna pen kha ei zuih ahi a. Huai dungzui a division i chihte kha koi a a dinmun om a, koi a amah hihna om gei a chih kha tuni a a pai didan i genna gen louh theihlouh in i ngaihtuah a. Saptuam kichi hi hiai a tualsung saptuam mun ka hon gelh a, huan i kikhaikhawmna convention chih ka hon gelh a. Tualsung saptuam tuamtuam i om a, hichi'n a upa committee khong, ministerial committee khong, huan a tualsung a sub committee tuamtuam om in a, tualsung saptuam EBC sung a leng tampi tak om a. Hiaite hi den a i gen bang system dungzui in a i kikhaikhawm a, headquarters i chi hiam convention a kikhaikhawm i hi mah. Ei a toh PCI te leh kibang mahmah hi, Presbyterian Church of India te na, in India te ahihleh mah kibang i hi a. Huai chu bang hiam i chih leh a khaikhawmtu, Presbyterian i chih na Synod a chi zaw deuh dia, ei na i chih na convention i chi a, huai dan a kikhaikhawm i hi a. A na taktak chu huai a tualsung a om a, hileng hiaite nasepna khaikhawm a hoih bang sem a i sep a, a biktak a gammial nasepna i sep khawm theihna ding in a kikhaikhawm leng, chia kikhaikhawm ahi a, huai dungzui in a na tampi tak leng i sem ua. Ahihleh division la chih louh theihlouh ahi mah. Ahihleh tualsung i gen ua, huai tualsungte kikhaikhawmna headquarters i chi ua. Ahihleh division la i chih leh tuni a i hon thak bang uh bang ahia i chih leh, hiai a headquarters a i kikhaikhawmna hi kei, tualsung saptuam tam lou zen ahih chiang in a, a nau i etkaina nuam zaw ding leh kilepdan fel zaw ding in a, chi'n a headquarters a division hon leh phuan ahi. Gendan dang a gen leng tualsung saptuamte'n headquarters phuan un chin, headquarters in a division hon leh phuan in chin, huai bang a tualsung saptuamte bangzah hiamhiam a khaikhawm a etkolna di pen huai dan a i hi ahi a, tua i gen apan in leng i mohpuakna chiang khat om pah dia gingta ka hi. Sappau kon zang dia, a chian zawk khak leh, chin i lou leh mah, chiang zaw lou leh om lou tel dia hi. Hilele, a gen dan thumal khat a chiang khat om ziakin intermediary role, ei ve division kichi mah. Huaiziak a i bylaw na et chiang ua, division a committee te makaih di kha, tunglam a te toh nuailam a thu om bangbang kichi'n a kem di ahi. Huai hi omdan tak chu intermediary a kal a ding a, tunglam a thu hong paite hi in a, nuailam a thu hong paite huai enkai a, huai bang a semte i ziak in a, tua i gen apan leng, division i pai di dan bang a, i chih leh, a omsa khat om ahi, chi a chiang mai a, tualsung saptuam toh kibang kei a, headquarters toh a kibang kei a, a kal a, huai palaina sem tuah pen ahi a, huai hi division i phutkhiat a i paidan ahi, chi'n a ka hon pulak ahi. Ahihleh division hiai zah zouzai chi'n a den in a, Director of Ministries in leng hon gen a, kei bang leng, hiai zahzah ngai hia, a chite lak a khat ka hi. Ahi tak gen in a. A ziak chu, heutute'n a va suina ua a study team om i ven. A hon muhkhiat uh khat chu, kipo zou lou i hi kei, chi uh ahi. Division behlap kei leh leh kipo zou lou i hi kei, ahihleh bang a, hiai zahzah i behlap uh la. A lemchang zaw ding gelna ahi. Mai chu pomhuai lou tel ahi mah. Kipo zou lou chu hilou leh lemchang zaw lai om di, kipo zou thouthou lemchang zaw lai om di ahi, chi ahi a. Huaiziak in a i kiphuan a, ken ka hon behlap nuam a tuzan in a. Lemchang zonna lam a, huai a lemchang sawm di i tangtun louh theihlouh di uh. Hiai kikhennenna tungtawn a, a hoih Toupa'n hon sukkhaksak nop om e daw, chi'n zuak nuam ka hi a, huai hi i enkhawm dia. Tukum i thupi et leh, i lampite enchian ni chih thupi i neih kum ahi a. Kietchet kum ahi. I chih bang poimoh ka sa, na lampite enchian un chih leh hilou ahi. Midangte lampi enchian un chih leh hilou ahi. I lampite enchian ni i chih leh mi va piakpiak lou din chin, ei lawi lampi hi mai ahi a. Meiteite et kum hilou ve tukum maw. Meiteite chauh dan khong gengen kum hilou. I lampi enchian ni i chih leh, sappau va zang zel ta leng i ngaisang lou chin a leh, introspection. Ei ve. Mahni sung ki-etna ahi a, ei sunglam ki-etna ahi a. Huai thupi neih kum a, division hiai zah zouzai hong om leh, kholo, kholo, kholo. Toupa'n a gen nop om hi di, chi nuam zaw ka hi a. Huai lemchang zaw dia kilem thak i hih leh, kholo bang lemchang zaw di ta. Bang hih sawm a lemchang zaw di ta. Huai lampang ah i lungsim ngat dia makai thakte'n leng i lungsim pe khawm leng uthuai sa. Sawltak Paul in amah nasepna a gelhkhiatna ken chiang ka sak mahmah, mimal a leng hamphatpih huai ka sa a, saptuam a kei leng mohpuakna thak piak a ka om dungzui in a, ka hamphatpih ngeingei uthuai ka sak khat ahi a. Huai chu hiai hi. Korinth thon khat bung 4 chang 1, chang 2, chang 3, chang 4 kon sim ding. Koute zaw Khrist nasemte leh Pathian thuguk kemte bangin mi'n hon thei uhen. Hiai ah kempa mi muanhuai hi a kiphamoh hi. Chang 3-na hoihtakin na ngai ua leh. Himahleh nou na hon ettelna uh leh mihing ngaihtuahna a na hon ettel uh kei a dingin thil neuchik ahi. Keimah leng ka ki-entel ngei tuan kei, bangmah kimohsakna ding lak kithei kei a, himahleh huai in siam a hon tangsak tuan kei hi, hon entelpa Toupa ahi zaw hi. Toupa'n a thu i sim i tan chan vualzawl sak hen. Unaute ngai ua leh, hiai a sawltak Paul in a gen kha, i chachi ua. Chang 3 ah, nou na hon ettelna uh leh mihing ngaihtuah a na hon ettelna uh kei a dingin thil neuchik ahi. A omdan tak chu sawltak Paul in ki-ettel louh di gen ahi kei a, kei leng ka ki-entel ngei kei chih pen, ki-ettel louh di hi, tukum in a ki-enchian ni chi'n a, Bible in ki-enchian kei un chi ahi, kei leng ki-enchian lou ka hi, chih di zenzen lou. A gen nop chu, mihing ki-etna, ki-et lel chu, thil neuchik ahi. Thil neuchik chih i Bible ah a leh dan dang kon gen sin a. Hiai thumal i Bible ah mun dang a bangchin i let ai chih leh, neu pen, chih ki let e. Hiai na lak ua, hiai amau te lak a, ka mi, te lak a, mi neu pen. Maw, kipalpaisak mi chu, huai neu pen, thu a kizang thumal pen ahi. Huai gen nop chu, mihing ngaihtuahna a na hon teh pen uh chu, ken sim tham leh sa lou neu lou mahmah hi. Unaute hiai gen nuam ka hi, te hon ngaihkhiat sak leh. Division thak phuan a nga, ngaihtuahna diklou mihing a suak khat om thei ua. Huai chu bang, kitaiteh di. Kou division office lian pen, hoih pen, ka gam uh lian pen, khosung toh kinaih pen, ka gari uh hoih pen. Maw. Mihing etna en kha a, kitehkhial a, i division i lam sawm dan diklou chi om thei ua. Pil a pilvan huai. Sawltak Paul chu, huchidan a mi hon et a, mihing ngaihtuahna ki-et maimai te. Neu lua ken sim tham sa lou. Huai dante kei a dia, poimoh hetlou ahi. Mi'n hichia i hih leh zaw, thing hon sa lou di uai, hon hichi leh zaw, hou hon sa lou di. Ken huaite ngaihtuah vet lou. Huai sa ka ngaihtuah zawk chu, Toupa'n bang a chi de aw, Toupa'n bang hon chi de aw. Huaiziakin Lamka South Division in i buaipih pen, Lamka East te'n bang a chi ua, Lamka West te'n bang teng a nei ua, Lamka North te'n bang teng a nei ua, chih hilou in a, Toupa'n ei bangchi'n pai di'n a hon deih de aw. Hiai division Toupa'n bang na sem di'n hon deih de aw. Chih i lungsim a lian pen henla, huai hi i paidan suah mahmah leh uthuai sa Toupa min a hon chial nuam ka hi. Huan a, en di ua leh Sawltak Paul mah in a, Sawltak Paul kha a nasepna mi'n nak dem lou tel un chin. A gelh bang nalh ka sak mahmah khat chu, hiai mipa a laigelh i sim chiangin lah, mi thupi lah bang ahi lele, amah hial tak i zak chiangin zaw, chih nem num in a, chih sim a om ahi chi. Maw, huchia demna tampi tak a tuah lai in a, aman a nasepna hichi'n gen in chin. Khenkhat amau kiphatte laka ka kisimkhawm ngam kei ua, amau toh leng ka kitehpih ngam sam kei uhi. Himahleh amau zaw amau leh amau kiteh in, amau leh amau kitehpih in lungsim neilou in a om uhi. Kou zaw Pathian hon tehna val leh, val in ka kiuangsak kei ding uhi. Mohpuakna hon piak bang zel in ka kiuangsak zaw ding uhi. Noumau ngei leng huai mohpuakna in hon nuamkhak na uhi. Ka thuneih phaklouhna ding tantan uh hon uk hilou in, Khrist tanchin hoih gen in na khua uah tam in ka hong pai uhi. Toupa'n a thu i sim i tan chiang hon vualzawlsak hen. Unaute, na ngai nawn di ua leh, hiai a gen chu bang a i chih leh maw, mi khenkhat maw, amau leh amau kiphat un chin, amau leh amau tehna kizang chin. I thupi thou e maw, kum khat leh ching nailou a hiai teng lam kha, te thupi thou e, nak thupi hang e. Amau leh amau tehna kizang un chin, kiphat tawm un chin, thupi kisa tawmtawm un chin. Kei chu huai dante ka hi kei, huai dante ka hi kei. Kei chu maw, Pathian hon tehna, huai ahi ka kitehpih chi. Kei kiphat mawk hilou in a, Toupa'n bang sem kha hon sa de aw. Pathian saptuamte kem ka hi a. Huai Pathian saptuam tual sunga omte suhat ding a division a mohpuakna piak a om ka hi a. Huai ka sem kha hi a. Toupa'n bang hon chi de aw, chia kei huai tehna val a kiteh lou ka hi. Huan a en uleh, mohpuakna hon piak, chi. Khenkhat in i mohpuakna leng theilou in thil teng gam sep sawm chi diam i maw. Maw, thil teng gam sep sawm chi. Huaiziakin a division makaite'n meeting masa na neih chiang un hehpihtakin ka hon ngen dia. I saptuam in kivaipuakna danbu i nei a, huai danbu sunga Division Missions Committee te sep ding bang na chia mohpuakna kigelh chetchet di. Division tuailai pawl in a nasep ding bang chia kigelh chetchet ding ahi a. Huan a naupang pawl in, huchiin a Division Executive Committee tan a leng i na di kigelh di ahi a. Huaite hi poimoh ngai leng uthuai i sa hi. Ka thuneihna phaklouhna ding tantan in uk lou in chi. Khatveivei i thuneihna polam sem dia leh mi non lamen di uai aw. Saptuamte bang tulaitak i pilvan kei leh maw. I thuneihna louh tantan, Toupa'n mohpuakna hon piak louh tantan sem dia kilametna lian a lian hi. Huaiziakin saptuamte gamgi leng i theih a ngai a. Thil teng, awlmoh teng, poimoh i sak teng, mihing in poimoh i sak teng sem dia Toupa'n saptuam phuan hilou in chin. Aman poimoh a sak teng, aman lian a sak teng, aman mohpuakna hon got teng sem dia hon lamen ahih dungzui in a, huai hi kitehna in nei kei di hia, chia hon ngen nuam ka hi maw. I saptuam ka kipahkhiat dan, i seutu masate hon pina ka kipahna mahmah ngai di ua leh. Habakuk in hichi'n a gelh hi vo. Huan Toupa'n kei hon dawng a, mengmuh pen gelh inla, tangkou in simkhia a, a taipih theihna dingin suangpek a kichiantakin gelh in. Pathian in Habakuk mengmuhna pia in chin, vision pia in chin. Huai vision kha thei in thei thoh ken lan, gelhkhia inla, huchia tangkoute leh a tangkoupih ua, gam sunga hiai sem dia Toupa'n hon deih ahi, hiai sem dia Toupa'n hon deih ahi, i mengmuh di uh hiai ahi, a kigawm a i kalsuan khawmna di hiai ahi, chia na gen theih ua, na kipiaksawn theihna in gelhkhia in, a chih pen ua, i saptuamte'n thu ana mang un chin, mengmuhna hiai na gelhkhia uh. I sim khawm ua, huai vision statement chih pen i sim kei dia, huai a, Khrist batna chih a i pan dia, i sim khawm sin aw, khat, nih, thum. Khrist batna leh a thupiak thupi zuihna a kilangkhia Pathian bekhawm pawlpi hih ding a mengmuhna ahi. A mengmuhna i chih chu EBC mengmuhna. I saptuam vision chu bang a i chih leh, Khrist batna leh a thupiak zuihna kilangkhia Pathian bekhawm saptuam hih di. Hi mai. Division khat in a biakin a neih chiangin lohching ta hang e, office liantak a neih chiangin a, ei, i tup tangtun ta hang e, chi thei saptuam ki hilou in chi. Huaite kalsuanna leh huai a tual sunga te kalsuanna ziak a, huai zukham pa maw, hong piangthak in chin. En di, a zi a it a, a tate a kem, mai zen, huai kholai a kitomtom pa maw, tuin a tate hoihtak a kem a, Pathian thupina i mu thei maw, Khrist a bang e khai. Tena, Director of Ministries in hon simkhiat bangin, huai Pathian banna nei ta ve maw, na kipahhuai nge, i chih chiang a, huai kha a hallelujah na ngai. Jesu Khrist thupiak zui a, huai dan a hong om chiang kha, hei, kipahhuaina mai zen e, chi di, i mengmu nai. Huaiziakin, thupi kisakna di leh thupi kisaklouhna dite leh i khenkak dia. Toupan mohpuakna hon piakte leh enkak in a theitum dingin a division Toupan a bul a hon patsak thak in a ngaihtuahna i pe zom aw, chia Toupa min a hon ngen nuam ka hi maw. Ahihleh hiai, heutute'n ana gelhkhiat uh mengmuna pen, heutute gelhkhiat hia, Pathian akipan bangchin i chi thei ahi ta, na chih leh hoihtakin hon gelhkhiat chiang, i Laisiangthou in bang a gen a, i chih leh, Pathian in hon tehna vual ah ka kiteh kei a, mohpuakna hon piak bang zelin, a hon entel pa Toupa hi, a chih leh, ahihleh Toupa saptuam neitupan bang a gen a i chih leh, Matthai bung 28 chang 18, 19, 20 ah hiai kimu ahi. Huchiin Jesu a kiang hong pai a, amau a houpih a, lei leh van a thuneihna tengteng ka kiang a piak ahi ta. Huaiziakin kuan unla, nam chih apan nungzui bawl unla, Pa, Tapa leh Kha Siangthou minin baptis unla, thu kon piak tengteng zui dingin thu hilh un. Ngai un, kei tangtawn khovel tawp pha leh na kiang om ding, a chi. Unaute, hiai a sana kon hih tuam om a, hon etsak di ua leh, manpha takin i zat sawm sin ua. A thupiak, na gotna i chih teng uh kha, a vom zaw hong kigelh leh, a lian zaw hong kigelh teng ahi maw. Ama chu, lei leh van a thuneihna tengteng ka kiang a piak ahi ta, a gentupa kigen, huai a tawpna, huai chu thupiak hiam na got hilou in chin, a thuchiam ahi maw. Ahihleh a vom zaw leh a gol zaw kigelh teng lak a, a san kon hih sem hi ua. A san kon hih teng kha i hih ding, nasemtu thumal verb zang a gente hi. Huai chu khatna, kuan un, bawl un, baptis un, thuhilh un, poimoh vek. Dotna kon dong dia. Poimoh vek a koi a poimoh pen a, chi a. Poimoh vek a koi a poimoh pen a. Ahihleh, tuni tak a i thilhih uh khat kon gen zaw lou, tuni tak i thilhih kha hiai zawn a, division phuankhiatna leh na gotna om dia, paikhawm i ve. Hileleng hiai i hih theihna dia, na hih uh tampi om un chin, an ne mengmeng di, an ne mengmeng di, tuzan program om chi, an ne meng ne ve. Huai zoh a, na puannak silh uh hon khek uh chin a, kikhawm dia hong kisa. Huai zoh a, hong kuan uh chin a, gari a hong kuan a, khe a hong pai a, hong kuan na uh. Hileleng a taktak a, hiai thil thum i hihte uh, an nek mengmeng, puan silh kheng, huan a kuankhiat i chihte kha, a napi hilou in chin, i hih sawm a napi chu, hiai commissioning a tel di. Ahihleh huai dan in en unla, hiai pen a koi pen ahihleh, a napi koi pen ahihleh. A napi kha kuan ana hilou hi voi. Thuhilh leng ana hilou. Baptis leng ana hilou in chin, ngai vo, nungzui bawl di. Nungzui bawl di. Huai mah, i heutu masate'n a mengmuna ana nei un chin. Pathian na gotna thupi huai chu nungzui bawl. Huai nungzui bawl chiang a, i tangtun sawm chu, mi Khrist batna nei di. Huai i chih ngamna san kha, i et leh Bible a i chih chiang kigelh leh ve. Etchanna dingin a, Matthai bung 10-na chang 24-na, nungzui a heutu tunga om kei a, sikha leng a pu tunga om kei hi. Nungzui a heutu banga a hong om leh, sikha a pu banga a hong om tu a hun e. Hun ta, hun ta, kiching ta i chih chu bang. Nungzui a pu banga hong om chiangin. Huai chu Jesu Khrist hon bat chiangin. Tena Director Ministries hon gen bangin. Pathian hon bat chiangin. Huaiziak a maw, i saptuam in i tup uh kha. Huai na gotna thupi sem khia. Mi Khrist a bat theihna dia. Huai pen mengmuna nei a kalsuante hi. Huaiziakin department ten fund bangzah na nei ua, chih pen poimoh masa lou in chin. Na budget uh bangzah hia, chih leng poimoh masa lou in chin. Ahihleh i napi uh, i vision uh, sepkhiatna dingin a bangteng kalsuanna nei ua. Toupan hiai lam a bangchin hon pai a, chihte en leng ut hi maw. En zual di ua leh. Tukum in a i saptuam in hiai pi bawl leh uthuai sa ziak nungzuihna hon genpih nuam ka hi a. Jesu Khrist leitung a hong pai lai a nungzui bawl dan i et leh maw. A masa, hong unla hong mu un, chia a bul pat pen chin. Huai zoh a kha, hon zui un, chin chin. Huai zoh a kha, mihing man din kon bawl di, chin chin. Huai zoh a kha, nou leng nungzui dang va bawl un, chin. Unaute gen nop nei a, hon taklang ka hi a. Ei kha, a kalbi khatna chiang tan chauh kitung ei ve. I lampite enchian ni chih lai in, Pathian na i sepna, ei kha, Toupan nungzui dang bawl ding hon lamet lai a, ei maw. Huai a, Jesu Khrist ka mu ta, ka piangthak ta, chih tan val kitung lou ei ve. Huaiziak a makai thak tuni a mohpuakna late'n a, awlmoh thak it nei in a, ehei, i Pathian thu hoihna, ei maw, school kai bang i leng, a class khatna om pan i ve le, bangchin i saptuamte, kal nihna, kal thumna, kal lina i suan touhpih thei dia, chi'n vei in nei in, awlmoh nei in a, a pilpi a kalsuan dan i nei thei diam chia, hon zuak nuam ka hi maw. Unaute, en di uh, tua dan a i pai tou leh kha, i khawmpi lai heutupa thugen kon taklang zual sin a. I saptuam paidan en leng kha hichia kivik tou ei ve. Kivik tou in chin, hileng a lauhuai mahmah kha. Hichia niamkiak i khak lauhuai hi chia. I GS tua, tu zek a, a nai khek pen maw. Heutupa Vungminthang in a, i saptuam dinmun hiai ahih khak lauhuai sa ka hi chi. A san pen na mun tung khin ta in, tua kha a hong kui suk lam hih khak lauhuai sa ka hi. A chi a unaute, huai ki-et chet hun a om hi leh chu, i et di um ngut di. Kei muhdan kon gen sam dia, Christian na hong lut chil a kha, na minute get lut ta diam chi khong kichialpih un chin maw. Lamdang tak a Pathian huai lel tak khong zang in chin, mi kha a hinkhua khong kikheng mawk e vui. Min a zu bel uh khong khen tam un chin, huan a dawi umte khong uh hal un chin, a hinkhua kikhek a transformation thutak, thupi tak om in chin, na minute get lut ta diam chia. Pathian thu awite lak a min gellut ding vai a kichialpih a leng maw, Pathian huai zang in chin, i lak a kikhekna maw. Huai zoh a pianthakna thu hong kigen in chin. Na piangthak ta hia, na piangthak ta hia, na piangthak ta hia, chia. Upa tampi tak theihsiam louh di khop a chialpi bawlte hong kipan un chin. Nakpi tak a huai in i khalam hon dom kang in chin. A ban kisawn ta maw. Huai ban a kha, tu khang leh khang masa zaw deuhte'n kha i buaipih chu, hilou, pianthak chu hun lou in chin, biakin kai di, thumna nei ding, thilpiak piak ding, huai zoh chiang a, Pathian na sep ding, thum ding, chihte kigen in chin, kigen toutou maw. Unaute, hiaite a poimoh kei chi zenzen lou ka hi leleng, hiai tan chauh chu hun lou ahi. Ken chu maw, i lak a ka et chiang kha, biakin kai tawm chihna hang a maw, Pathian ni zing bang a chu dim mi vui. Sapte'n a biakin kai a teh chiang a Pathian ni zing ei ve ti na a tangpi a maw. Kou a chauh dim ahihleh thu tuam ahi. Nou a leh nak dim lou tel di. Mi ni lam ziak hia chih chu ka thei kei. Chi sausau zel. Maw. Biakin kai, zingkal a thumna hoh tam a tam thou ei ve. Thumna la tam a tam mai maw. Ha. Bible la nei thakthak hang a maw. I sim ua hilou di, kikhawngkhawng hi ven. A tehna dik chi lou maithei maw. Nei thakthak mai. A sim chauh leh deih khop lou, a gelh suak bang leh tampi om ta. Maw. I bukim ka chi kei a, hileleng, chau khin vek leh hilou ahi. Thilpiak leng hoih lou tel, kipahhuai ka sak dan. Hi buai kum a, thilpiak nasa lou tel, missions bang chu nasa hi mai vui. A crore a sim supplementary budget kibawl thei di maw ke. A hiat dan maw. Huan a Pathian nasem dia i tuailaite leh diang khia khia lau e vui. Pathian phasak leh February ni 18 chiang a leng khat kha khe nawn lai di. Zalam zek a, Senegal a, kuan Senegal mai maw. Senegal a kuan dia khat kha khia hang a. Gamdang a kap khia khia, kap khia khia i vile. Hilele ngai leh. Huchi pipi a kha ei kha kui suk dek maw ke. Ahihleh, i beihpi di khat, i beih khak lou khat om i di ahi chi nuam kei ken chu. Huai kha, i kui tousak nawn kei leh a buai ve. A hong kui tou nawn kei leh chu kui suk di hita e. Huai pen koi a kal thak i suan a ken chu nungzuihna chi kei. Nungzuih taktak bawlsawmna i kipan thak dia, huaiziakin tuni a makai thakte'n a kal i suan khawm dia, i kinungthuap in a, huan a kimakaih tuah in a, hichiin i pai aw chi'n a kalsuan khawm in a, khe khat a pai in a, chi ni, chia, shared vision sapte'n a chi, huai a, vision kibang kikop in a, mengmuhna kibang kikop in a, kalsuan khawm dingin a, Toupa min a kichial nuam lua hi maw. Huaiziakin a, division bang a en leng hichi'n a, kon gen, bang a, baihlam sawm dia. Naupang kum 15 apan 17 te lak a nungzui bawl di chih kha, naupang pawlte mohpuak hi mai hi, BCD te mohpuak hi mai maw. Ahihleh hiai pawlte bangchi'n Jesu nungzui taktak dingin i chil thei dia chia, i saptuam in na hawm dan kinei ve. Ahihleh kum 17 apan in a, kum 18 apan 40 ka chi kha, hiai 45 hita maw. Tuailai thak chih bang tampi om hilou maw. 40 apan 45 lak lut leh, huaite bang leh lak lut thak na hou nei di dia maw. Chi zel leh maw. Ngai leh huaite lak a kua'n mohpuak di, tuailai pawl mohpuak. A pilpi a lompi a ngaihtuah lou in a, hawlok kou sai di chiang om in chin, ka hiaite, hiaite. Ahihleh numeite lak a BDC te'n, chi'n a, i na en kawm in a, kal thak suan in, mai lau aw, chi hon zuak nuam ka hi maw. Sawt bang hong sawt kha zezen a, ka awlmoh mahmah chu. Division thak kipan in, i ngim di i ngim khak kei leh kha, i mun khawng hong lian din chin, i inn khawng hong hoih din chin, i gari khawng hong hoih din chin, i leleng Pathian chih sukha lou a om thei ei voi. Pathian in kipatthakna hun leh muan piak leh chu, a awlmoh bang a. Huai bangchi'n i tangtun dia. Huai bangchi'n i tangtun dia. Leitung mite etna dan a en lou in, Pathian et dan in ka en dia. Leitung mite mitbelh ka paikhe dia, Pathian mitbelh ka bun dia. Amah awlmohte ka awlmoh dia, amah veite ka vei dia, amah chih bangin nungzui bawl dia, Toupa'n thupiak gol a hon piak ahih mai zel leh kong kisa di uh. Kou division kal masa kon suan di uh. Huai dingin Toupa'n hon ompih hen, chi thei dingin a, a thu i gente Toupa'n tanchin vualzawl sak hen. Le, division pai dan, pai di dan kilamlahna chih thupi a neihna, heutupa apat in a, thuman papi ngaikhia a, huai banah dena, Director Ministry in a, i division hi, division hi taktak ta hi chih hon khiangna neisak ta a. Huaiziakin ei South Division te hi kisuanglah lou hial a Toupa gam na division min a i sep tou charchar tak di tuh i mohpuak hita hi chih hi, tamlou kon taklang ahi. Ahihleh, i maban a i program phatna la BYF EBCC Peniel te i sam ding a, huai zoh chiah kipahthugenna leh hun khakna vualzawlna hiai teng i nei lai a, tun a BYF EBCC Peniel i sam di. Kipahhuai a, i phatna lasakte tungtawnin Pathian thupina i pia ahi. Heutute, i kim leh kiang a, heutu lianpipite, division tuamtuam a te, headquarter te'n kha, i tu thepthup mai a, kipahhuai a, hun bang kita henla gen sak sik chial leng uthuai sak sim mahmah in om a. A ziakin, hun pe thei dinmun a kiding leh hun dai nawnlou sim i ziakin a, amaute tungah kipahthu gen kawmin kisuanlah thu leng ka hon gen ahi. Tuna, kipahthu genna, Upa H. Thualzalian, Vice Chairman DC, amah hun i pe ding a, huai neih zoh chiangin a, i mipite dingin, Pastor Doctor V. Chin Sian Thang, hun khakna, Gin Sian Thang, hun khakna nei dingin a, ana kisa lou di. A masa in a, hiai hun poimoh tak, tan lian tak hon pia, DC member te tungah kipahthu kon gen masa a. Tua kia thamlou in a, Lamka South Division puankhiakna honna leh commissioning piakna, na gotna leh division paidan lamlahna, hiai program zangtu diang paite, a biktakin a division tuam bik a hongpai, i DS te bang, Dorcas Hall akipan a i director te bang, ahihkeileh pastor bial sung omte tengteng, tualsung upa committee te, departmental committee member te, DC member te, leh tualsung apan a phatna la kilawm tak sa ding a program hong subuchingte, Peniel akipan a. Tua bang, hiai program neuchik kibawl uaptute tengteng tungah Toupa Jesu Khrist min in a kipahthu ka hon gen ahi. I DS pan leng, i heutu liante tung kipahthu genna bang, vaidawnna, DC chairman bangin leng hon kamte khin ta ua. A tuantuan in ken kon gen nawn kei ding a, i sen ding a, i heute tungah, program a uaptute tengteng tungah, DC sik in a kipahthu ka hon gen in kha, a lom a i zohna dan khat hong hi ding a. Gen louh theihlouh khat, Pathian in thil thupi tak a hon muhsak khat, tuni'n a, i heutute om pet in gen leng uthuai ka sak khat om a. January ni 20 in a, heutute akipan lamlahna Division Office ding toh kisai Centenary Hall tung na ut uleh luah hah le uchin chih, hon tahna uh chi mai ni, deihsakna aw a kimu a, member om lel, interim member mi li leh DS pa nga office staff te toh kimuhkhawmna masa hi dingin a, social work didan in a program ana kibawl a, dak 10 a pat di chih ahih lai in a, DS pa leh DC chairman te felna ziakin a, huchia social work di ahihleh Kanan BYF te ka na chial uh a chi ua, huchiin a 20 val khong kisa tou a, social work dang kuan di hi chiin a tuailai thazoh tak mai hong kuan tou ua, amaute ngak kawmkawm a, kimelmuh masakna chiin a staff, office staff te toh hun tomchik devotion ka zat khawm ua, thumna ka neih lai un a, thil lamdang tak khat hong tung a, thawm ging khat hong om, vingveng khat om a, ka thumna neih lai un a, inn tung lam khong a kal tou, Dorcas Auditorium, guest house khong, step kha puak in a thawm huthut khat om a, a den chiangin a ka thum khit un a, heutute'n inn sawng tung hong en ua, Pa Masang a nop zaw kha dia hi, na ut uleh, hiai guest house tung hahsiang un la huai luah un, chi aw hong ging a. Huai na ka va en tou ua, hoih sa lou tel in, kipak lou pen mah, huchiin a, BYF te Kanan akipan tuailai tampi inn hah dingin a hong kuan tou ua, huchia sep theihtheih sem in a, kalsuan lai in a, heutute kiang kipahthu bek va gen ni. Hiai tuailaite na a sep sung un a, office e kal tou dia, chia ka va pai uleh, office lamte'n meeting poimoh tak khat nei ua hi, a chi ua, kuamah ka va mu thei kei ua. Hun lemchang khat a, a phak nawn di, heutute'n chuan a phau khau leh khe mai thei a. Himahleh, kipahhuai lou pen mah hi in a, tua inn poimoh tak awlmohna ziakin a, tua i office i zat lellel chi mai ni, kipatna dingin a inn hoih tak hon pia ua, heutute'n a kong bangkim ah ei patauh mah a, i ma na kikhung den ahi uh, chi kha ka muhdan uh ahi a. Toupa hon pina thupi a, Toupa'n thil thupi tak hon sepsak ahi. Lau ken la, lunglel ken, chiin a, tuate khong in a ka kikhamuan ua. Huchi kawmkawm in a, tu leh tu a, dak kal bangzah hiam a upa Lamka South Division. Tunung chiangin a khangthu en di chi leng chu tuni tak hi hun zat chu khangthu a chiamteh tak mahmah, poimoh mahmah din. Lamka South Division khangthu din poimoh mahmah din i ngaihtuah a. Thil thupi tak sem hi chih tuni hon musak a. Tua bang hong sep khiaksakte, heutute tungah a thakthak in a kipahthu gen ahi. I lamet Kanan chih mah bangin a, den chiang a, i tawp chiang a, Kanan te hoihna chiam ding i hih ziakin a, tua bang nek leh dawn ding hon na saisak khotual Kanan saptuamte leh tua bang a arrangement hon saisak BYF te tungah leng kipahthu gen ahi. DC meeting nih vei thum vei tan khong kinei ta a. Huai toh kitonton in a, G Mualkoi te, biakin a conference hall hoih tak ana nei ua, huai mun bang nih vei ka va sim kha ta ua. A lemna na khong chia mi a va khelh thoh zel mai dan ana hi a. Tua lungsim a departmental i paikhawm lailai a, lamlahna hoih tak i ngaihkhiak tungtawn a lungsim a om tuh, thou ni in lam ni chih ahi mai a, i omna chiat ah thou ni in lam ni chi'n a lam dingin kisa leng, thou khian a lam sawm leng, huchi kei leh den chia simmohhuai pi khat a om kha thei hi. Mi non nelhsiah kha thei di hi, chih bang ngaihtuah kawmkawm in a, thou a lam a, kitheihna chian chiang a pat tuh poimoh ta leh kilawm. Mi a va khelh mawk a, inn tuan chia, inn bhara khong set det a, inn tum suang lou a va om nilouh kha thei ahih ziakin a, a khin nung a, sek sang in a, a hiam lai, a sat lai man sek pah he hu mai in, thou in lam pah tingteng leng, chi na kikhen leng chi ka hi. Kipahthu kon gen theih om sun e teng ahi di, ka kipak e. Denaipuan, Tangnuam, Gelzang, Mualtam, Dileikot, Lamzang, Mualpi te'n a lehkha rehearsal-te kiang a lak di tawp chi'n a. Leh mipite Toupa mai a ding ni. Pathian mai a kun in a thumna kipahthu genna i nei di. Hehpihtu ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, khovel buaina haksatna tampi kal ah na saptuam EBC chia kiminvohte tuni tan na hon kem a, na hon hum a, buaina thupitak gal leh sa nei ka hih lai un leng, kiamlam manoh lou a Toupa na hehpihna ziak a mailam nawt a kalsuan thei a, division bang kibehlap thei a, na hon pi thupi ka sa mahmah ua, na hehpihna tanglai ka hi uh chih thei in na kiang ah kipahthu ka hon tun uh ahi. Tuni takin leng Toupa, division heutute'n program ana gel bangbang uh Toupa, EBC Lamka South Division puankhiakna, heutu dingte na gotna, leh ka heutute uh akipan a Toupa thu manphatak genna leh ka kalsuan ding dan uh, ka nasep ding uh poimoh mahmah Toupa kizaksakna, puankhiakna bang Toupa program manphatak na hon zangsak a, ka kipak mahmah ua Toupa na kiang ah kipahthu ka hon tun uh ahi. Toupa, kou hoihna ziak ahi kei a, na hehpihna ziak a tuni a na gam na sem thei lai ding a hamphatna tang ka hi uh chih ka phawk ua, tuabang a hamphatna hon pia ka Pathian uh thupina tengteng hon khusak in na kiang ah kipahthu ka hon tun uh ahi. A biktakin hiai Lamka South Division thak a mohpuakna got a om Divisional Superintendent bang, huai ban a DEC member-te bang leh Division level a committee member-te tengteng leh Toupa, hiai division sung a na belampu pastor-te, khochih a saptuam kemtu upate leh semtute, division office a semte tengteng, nangmah kha thopna tang a, tuni tak a kihanthawnna thu ka zakte mah bang ua, nangmah deih bang ahia chih zong a, nangmah deih pen mah Toupa deih pen a nei a, sem khe thei ding a lungsim mun khat pu a, kithutuak tak a na kha pina toh pang thei dingin hon ompih tawntung in chi'n na kiang ah ka hong thum uh ahi. Huchia hiai Lamka South Division tungtawn a nang thupina na tan a, na gam nasepna hih hat a hong om a, tuni a khamangthangte zonkhiak a om a, na tangthupha puanzakna nasepte Toupa hat sem a sep a hong hih theihna dingin, hiai division thak Toupa nangman vual hon zawl in chi'n na vualzawlna ka hon ngen uh ahi. Toupa Pathian, tuni'n a division heutute lemgelna bangin hiai nangmah biakna hun zoh chiang a nek leh dawn ding omte, koute a ding a Toupa, ka salam uh hon hih hattu, hon hih halhtu, ka khalam tanpha uh hon lawng kha na vualzawlna singpi leh nek theih hi dingin nang hon pomsak in chi'n na khut ah ka hon lan uh ahi. Hiai mun apan a ka hong paikhiak chiang ua Toupa puakgik toh, na thu ka zakte bangbang ua hing a, na thu ka zakte bangbang ua Toupa ngaihtuah a sem khe thei dingin hon ompih in hon makaih tawntung in chi a, na hehpihna khut hatmuanhuai thilhihthei a hong kikemsak in leh, nangmah deihlouh lam ka gen khak bang, ka sak khak bang om zenzen leh, na hehpihna na hon ngaihdam ding hong thum kawmin, thupina, phatna leh pahtawina nang hon pia in, ka hondampa uh Jesu Khrist minin ka hong thum uh ahi. Amen.